Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Meurumpok lom dalam Teungku Anwar Sanusi Channel. Oke, syedara meutuwah bansa Aceh, pat mantong droeneuh beurada. Pertama phon mandum pujoe dan puwoe keu Po teu Allah, salawat dan saleuem keu Rasulullah, Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, syedara meutuwah, bak malam nyang berbahagia raya nyoe, taneuk peugah haba lom teuntang calon gubernur Aceh. Jadi, syedara meutuwah, na wasiet wali nanggroe syedara meutuwah nyang ban supaya geutanyoe mandum bansa Aceh, aneuk muda Aceh, aneuk mudi Aceh nyang na di 23 kabupaten dan kota, supaya tapiléh Mualem kali nyoe syedara meutuwah keu gubernur Aceh. Nyang ban neupeusampoe-sampoe laju bak syedara neuh, bak keuluwarga neuh, bak mawa neuh, bak apa neuh, bak aduen, bak abang neuh. Neupiléh Mualem kali nyoe keu gubernur Aceh syedara meutuwah bak 2024 syedara meutuwah. Nyang ban wasiet wali nanggroe syedara meutuwah. Neupeusampoe nyan wasiet wali nanggroe syedara meutuwah, bahwa Mualem keu gubernur Aceh kali nyoe beumeusigom ban saboh Aceh syedara meutuwah, nyang ban kan beumirah ban sigom Aceh. Jadi Mualem keu gubernur Aceh 2024. Nyang ban syedara meutuwah. Keu jeuet Mualem syedara meutuwah. Mungken neutanyong lé ureueng droe, keu jeuet Mualem. Kan cukup le ureueng-ureueng carông laén di bumoe Aceh syedara meutuwah. Le syedara meutuwah ureueng carông. Hana tanafikan nyan le that ureueng carông di bumoe Aceh syedara meutuwah. Tapi ureueng carông nyan syedara meutuwah hana kontribusi meubacut pih keu Aceh. Lam konflik-konflik Aceh sideh di Pulo Jawa keudroe geusingklek-singklek aki, geupantau, geukalon-kalon sagai ureueng Aceh dipoh lé seurdadu watée nyan syedara meutuwah. Hana geutijeuet meutham pih, nyang ban singklek-singklek aki keudroe geudeh di Pulo Jawa ideh geuduek syedara meutuwah. Jinoe ka geuwoe, ka damé, ka geujak karat-karat, ék keu calon gubernur, ék keu DPR, ék keu MPR, ék keu DPD syedara meutuwah. Nyan sagai nyang peureulée taneuk peugah. Lam konflik Aceh, ureueng nyan mandum tôb babah. Ya geuh, ya geuh iculik, ya geuh nyoe, ya geuh jéh syedara meutuwah. Nyang ban na ureueng carông memang hana, tapi ureueng carông nyan, ureueng carông nyan teuiem masa lam konflik syedara meutuwah. Teuiem, teuiem, hana haba sapeue pih. Takot gadôh kanat bu, kadang ideh di Jawa watée nyan, kan na jabatan geubiôk watée jibi lé neugara. Hanjeuet peugah sapeue pih, nyang ban syedara meutuwah, meutabé jipoh bansa Aceh inoe hana peugah sapeue pih. Jinoe ka meukarat-karat ya woe ya ék gubernur, ka nyoe alét mai syedara meutuwah. Nyang ban ngon silop neurom syedara meutuwah. Ya, makajih kali nyoe syedara meutuwah. Peusan lôn pokoknya syedara meutuwah nyang pertama ilée Mualem syedara meutuwah. Nyang ban dipiléh keu calon gubernur Aceh bak 2024. Alèh teuseurah droeneuh, pokoknya ureueng-ureueng dalam kalangan perjuangan syedara meutuwah. Nyang ban. Karena peue keu jeuet lagée nyan syedara meutuwah? Karena ureueng nyan ka na jasa keu Aceh syedara meutuwah. Nyang ban ka na jasa keu Aceh. Beda peugah lagée tokoh-tokoh laén nyang beureukan duek seungab-seungab sideh di Pulo Jawa, ureueng nyan hana syedara meutuwah, awak mita aman syedara meutuwah. Lam konflik nyan awak mita aman. Nyang ban lheueh konflik sagai bermunculan dum tokoh nyoe, tokoh jéh idum, hana teupeue-teupeue pih dum. Nyang ban syedara meutuwah, nyang keu nyan syedara meutuwah wasiet wali nanggroe syedara meutuwah, Mualem beujeuet keu gubernur Aceh syedara meutuwah. Jadi lôn peusampoe bak droeneuh, aneuk-aneuk muda Aceh, pat mantong droeneuh beurada, nyang na di 23 kabupaten dan kota, baik nyang na di luwa nanggroe, di Eropa, di Amerika, di Malaysia, adak jeuet neuwoe lah kali nyoe kan bak pemilu nyan piléh gubernur Aceh, yaitu Mualem atau Teungku Muzakir Manaf syedara meutuwah. Nyang ban syedara meutuwah kan, ya, lagée alasan jih ka lheueh lagée lôn peugah bunoe syedara meutuwah. Ka lheueh lôn peugah bunoe, le memang ureueng carông syedara meutuwah. Tapi ureueng carông nyang cari aman dalam konflik Aceh nyan peunyakét syedara meutuwah. Ureueng nyan geucari aman. Nyang ban lam konflik Aceh teungoh reuôh reuah bansa Aceh watée nyan ureueng nyan geucari aman sideh di Pulo Jawa syedara meutuwah. Geucari aman, geuduek seungab keudroe geuh syedara meutuwah. Nyang ban meusikrek haba hana geupeugah syedara meutuwah watée nyan, karena ureueng nyan geucari aman, bék beureutoh kanat bu geuh mungken watée nyan syedara meutuwah. Jinoe cukôp jai tokoh, nyang ban tokoh-tokoh palsu dum syedara meutuwah. Peulom nyoe karab musém ka pemilu pilkada, cukôp jai tokoh lahé syedara meutuwah. Nyan mana nyang modal, bermodal jak dong poto sagai bak binéh, bak binéh nyan pih jeuet asai meuteumé poto. Nyan ban syedara meutuah tokoh-tokoh palsu dum kan. Ka jeuet 'oh noe mantong, meunyoe droeneuh setuju deungon video lôn kali nyoe, bèk tuwoe neu-like, neu-komen dan neu-share video lôn syedara meutuah. Ban seantero bumoe Aceh syedara meutuah. Kru seumangat, wow, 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 keunoe bak rumoh droe. 2024 Mualem Gubernur Aceh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.